Адунеи аҿы иҟоу асахьаҭыхратә галереиақәа рзы иреиҳау ҳамҭаны иҟоуп аҭыхымҭақәа лыԥшаахқәа риура. Убри аҩыза ахҭыс ҟалеит ҳмилаҭтә сахьаҭыхратә галереиаҿы иахьа. Аԥснытәи асоветтә сахьаҭыхҩы Владимир Бернатин инапкымҭақәа руак агалереиа иаҭан. Ари аҩыза зеиԥш ыҟам аҳамҭа ҟарҵеит анаплакаҩы Елана Џьапуаԥҳа лыԥшәмеи лареи. Дара есымша еиуеиԥшым анапкымҭақәеи аамҭа рацәа зхылахьоу аусумҭақәеи рыԥшаара иашьҭоуп, бзиа ирбоит. Убас зны Аҟәатәи аџьармыкьаҿы рылаԥш ақәшәоит ишәҟәны ирҽны иқәыз қьаад жәпак. Иаадыртызар Аԥсны асовет аамҭазы аус зуаз асахьаҭыхҩы Владимир Бернатин иусумҭақәа руак аацәырҵит. Аҟәа аџьармыкьа зны-зынла сналагьежьуеит, иҟоу иану гәасҭоит, зны-зынла абри абарахолка ами. Зны-зынла џьа санк сыԥшаауеит, ҵәыцак, абри ажәытәтәи амаҭәақәа бзиа збоит. Сшалаз абыс акы рҽны иқәуп, изакәыз сзеилымкааит. Иаасырҳәызар, иаасыртызар абҩыза, аха амала оумашәа ибжьысны иаан. Сахәаԥшит, сагьазымхәыцӡеит, абри иҟауҵар ауа, иамуа иаҳхәеит. Ну, сыԥшәма иҳәеит, Краснодар ааизгоит, иҟауҵар ауазар, иҟаҳҵоит, иҳәеит. 8 амзы иаҿын, уаҟа иоуп картинная галерея Ковалиова ихьӡ зху, аамзы иаҿын. Ицәгьан, аха иҟарҵеит. Уигьы хазы, уи зынӡа, уи аҟаҵара иаҳагьы ахәа еиҳахеит, аха уажәшьҭа ҳазхәыцӡомызт, избан акәзар, нас еилаҳкааит, аинтернет аҟны ҳҭалан, дызусҭаз, ара аус шиуаз. Ҳагьазхәыцӡомызт, аҩны иаанҳажьуеит ҳәа, уи уа Краснодар ианааҳҵоз иҳаӡбеит, араҟа ҳкартинная галереиа блит, иашаҵәҟьан даара трагедиа дуны иҟалеит. Нас, ну, ишыжәбо еиԥш, иахьа амш алаҳхын, иааҳагеит. Асахьаҭыхҩы Владимир Бернадин дынхон, дҭыхуан Аԥсны. Ҳаҭыр зқәыз сахьаҭыхҩык иеиԥш аусумҭақәа рацәаны иман. Аҿыханҵаҩ, аскульптор ҳәа акәын дшырдыруаз зегьы. Ауаа рхаҿсахьақәа, аԥсабара аԥшӡара иааимырԥшуаз арбану иаԥҵамҭақәа рҿы. Ашәыгақәа инапаҿы ианыҟала, иаанкылара уадаҩхон. Еиҳарак иара дазгаган идуу аҭыхымҭақәа раԥҵара. Урҭ аҭоурыхтә ҟазшьа аҵаҵаны иааирԥшуан есымша. Иара аскульптура ахаҳәи амҿи, аха ирацәаӡаны амҿаҟны аус адиулон. Абри Аҟәа аҵла дуқәа иԥырҟоз, аҳәап, аевкалиптқәа роума, аԥса ҵлоума, аџь ҵлоума анԥырҟалак, ирдыруан абри ашьапы шәпақәа, иаҳа ишәпаз ашьапы, абри адгьыл иаҵахоз ашьапы шәпақәа иара иҟны инаганы ишьҭарҵон. Иаргьы ихы-иԥсы ақәҵаны аус адиулон, ирацәаӡангьы иҟан, ауниверситет аҿы, аетажқәа рҿы ани иҟан, ара иҟан, аеропорт аҿы ирацәаны иҟан, Аԥсны еибашьра ҟалаанӡатәи абри ауаа ахьнеиуаз, иахьааиуаз, ну, уажә хыԥхьаӡарала исызбаҳәом, аха ус исҳәозар, 10-15 еиҵаӡамызт аусумҭақәа иҟаз. Аԥсуа тематика бзиа ибон, аԥсуа ҭаҳмадацәа аԥаҭхь зкыз дыжәбарын, аҿарацәа хәыҷқәа злагылаз дыжәбарын, Лакоба ихаҿсахьа жәбарын, аибашьцәа рхаҿсахьа жәбарын. Абас ирацәаӡаны аобразқәа ихаҿы иааганы, аҵәымҟала иҭаԥҟаны, ицааиуан иара убри аскульптура. Аԥсеиқәхара, абас ахьӡуп агалереиа ҳамҭас иаиуз 2 метрк инасны иҟоу аҭыхымҭа. Асахьаҿы иаарԥшуп ауаҩы ибӷа аџьар ықәҵаны дышцо, ишьҭахь ауаа шишьҭанеиуа. Ари аҭыхымҭа иаҳәо рацәоуп иаҵаҵәахуа аҵакы еилызкаауа изы. Елана Џьопуаԥҳа лыԥшәмеи лареи аханатә ирдыруан ари анапкымҭа ҳамҭас агалереиа ишарҭоз. Иахьа аҭыхымҭа иаиуит ахатәы ҩны. Аџьопуаԥҳаи хаҵа иҳазҭаз ҳамаҳә роуп, ҳамаҳә зысҳәо аԥсуаа ҳамаҳәуп. Иааргеит, иаарган аусумҭа ргәы иаҭаххеит, рыԥсы иаҭаххеит, аԥсуа жәлар ркартинатә галереиа ахьҳамоу иарҭарц. Иааган иахьа иҳарҭеит, шәыла абоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Иаҳцәыӡыз кыр ирацәоуп, џьара аӡәыр иахьыҟазаалакгьы Аԥсны иадҳәалома, иадҳәалома, ирбо иамеигӡакәа абрахь иааргаларц. Сгәы иаанагоит, уаҳа абри аҩыза иҳахьыз азалымдарра иҟалаз ҳхашҭуам, аха маҷк иаҳа еиӷьхартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Асоветтә сахьаҭыхҩы Владимир Бернадин иусумҭақәа акык-ҩбак Аԥсны амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиаҿы иҵәахын. Иҟан иҵегь ирацәаны, аха урҭ шықәсқәак раԥхьа ажәытә галереиаҿы иҟалаз амцакра иалаблит. Аԥсеиқәхара захьӡу аҭыхымҭа ду, ахьӡ ишаҳәо еиԥш, еиқәхеит иахьатәи амш азы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.